chai hagra thangra na. O bwsa porinani muchungjago. Pori pori poriya. Bo ting baijak. Bole bo twi se wngya kho. Jogar jogla nai tongra kha. Khana thanai pho. Tini hajira thangra na. Thangwi gari bara drop khe phano rohorna. Rohorna nangnai. Kurma twi khe phano college o phano porirwi da man maya naigra na ang je yak chungmani. Bolong khaijana hinwi sajakmani. Tang phaimani, dipon haba kai phaimani, lenglangmani. Obo saba bara thanai hwnba ba buphuru thanai hwnka, buphuru sonai hwnka. Kaham bo siliya, haya bo siliya, pal rok khano khaiya, siliya. Swngnai khe se saimanai. Omo ang khna mo nokbar rok khna nai manjo rok hin tongma ta. Khna thanai. Khna. Ani mo puja rok. Durga puja bwskang bagwi. Puja ni mo bwskango thanai. Kaham khe pori di. Durga puja bwskango thalaio. Dendera chalaiyano, chuwak nanglaiyano, mwsalaiyano. Tabuk nogo tongwi se obo khe phwrwngwi nai maya. Bui bai baksa thangwi nai tei bo lwngka wngwi tongwi di. Chuwak rok nungwi, dendera rok chawi, party rok khlai mwsawi rok poder porwngwi tongwi di. Kaham khe pori di. Ang nono hajira tang tangwi se pori rwo, uansuk di. O nahadi ganti nok bo tisamani paiya kho. O tongmani noksa se nai di. Buini soile lachima sija. Kha sidi. Nini tolo khana thani hinwi sao. Puja rwna bagwi ayang puja manjagwi nai hinwi sata. Bako. Rang rok bo bwswk khe kuluknai tangno ani hajira salsani le bwswk lengnai. Bui maya nangwi se nao nokhla thamsa si. Nokbar bari bui nophang se hong mano hai phano ano maya nangjagwi si ano hok di hinwi nai bwsa bo bara thangtai ba hinwi nai hakhe hok rwmani si. Tabuk mai khopsa chai nini manwi rok thamugwi nai ton sodi khana khe ai khe thangna nang khana hajira rok ma khe thana nang ano. Twi tukha da? Tukui paikha. Hwnkhe mai chasiri ang twi tukui mai khopsa chai ang sarigo thangna nango nai. Thangdi nogo. Ta berai di, nok mwrwk di. O bwsa bo buino solya, hololo bololo kok sama bo bujiya. Ang buma wngwi se tongwi oi basni kisa misa buji tongo. Bui hwnkhe le bo se buji glak. Tobo bini beren bai jangmani bo porikha. 12 jolle ta pass khaikha ba tak college o thanai pho. Buile o baksa boti swngma kwdwkma. Maya nangwi bwjakmani bolo boti le wngkha, boti wngma le wngkha, to phan le bo rang kwrwi ba bara thik khe rohorwi maya. Satung tungmani saring salsa si. Duita se haba lamo bwsa aswk satung tungmani bahai khe ba tangnai tangnai. Thangkha. Dogano kisa thangano hwnwi kisa dati kai phaimani. Mani lengmani. Bwsala kha se siya. Ang bwla tangwi leng sogwi se phaio. Dogan kisa ma thangrwnai. Mami rok do songkha? Songbaikha. Songbaikha, tamo songwi rikha? Oh, phato bwtwi kisa songwi rikha. Oh, phato bwtwi songkha. Hingke ang dogan kisa thangna do. Thangna ako. Tam tam ba nangnai khana ba. Rang kaisa nangkhe obo kheno ngan bwle. Kisa ba nangnai ta. Ang nophangno rang sanwi nai. Dogano thangnai kisa ang haino. Cha kisa nwng phaiyano, nini bato to rang ma nangnai, bisi swbai hai 10 taka se swbai phainai ta, aske khana nini bo rang rok nangmani ba, hai khe ba khana thangnani phano ogini ma naonai ta nono rohornani salni jora phanle 400 400 khe aste solo mano man ba. Waikho mas ma tangjao nai tini khe miya rang tubujak bara thanai pho bwsa hwnkhe bari tangnani hinwi nai sajak obo nursery no no bari hwnkha ta nursery tangnai pho nophang sao hwnkhe bo dogano thangmani hajira mawi phaikha hwnkhe ba rang sa chogni twi phaikha ai khe rohornai hwnkhe tangma thanai miya thanai hinwi samani ba. Manwi rok samung pai di hinwi hwnmani, miyani samung rijak tak thanai pho, ang bo habo thanani se ur ur jugalwi tong pho, bo gari bo phaijak, gari o manwi rok kai rwina hinwi hwnmani rok kai tongkha sido, chai nagra nang. Bono rohor paikhe ang nursery tangnani ma thang se nok dogar khai phano ma thang se mungsa kwrwi bwla nogo ma thang sinai ta. Buini rang nama ba suya le tongmaya ma sunai. Ulo rogo bo mana nangnai bini. San khe le ya mannai joban thik tong khe. Rokai tong khna mole gari bo phaikha. Kaham khe pori ko. Tei bo Durga Puja ni nungni chai lwngkang tong di. Manwi le? Manwi bo. Gari se bosor bija. Toma thanai hwnkhe thas thangkha bwle kisa nairwgwi rohorna. Bwsa ba buphuru ni phai tamo kaham wng phai. Bwsa thanai hinwi nai kubui kubui thangkha nairwgwi rwna kisa. Kaham khe pori di ko. O bai, bai. Oi. O, nini chwrai phone khlaio. Rang 50,000 rohordi pho hwnwi ani mobile o phone khai bwle hai khe se satung kutung rang 50,000. 50,000 rohordi. Boroni mana nang bo bono. Obo mani rohormani mas kaisa bala alo bwswk khati mani ba. Sido, amano je khe phano sadi hwnwi. Mas kaisa se kaya kho. Bo se ta 50,000, omo sida buini talwngwi tongkha ta. Rang rok kwrwi rogo se bujiya nokha da ang saya de. Kha siya, emne se borok kosom khai. Ta 50,000 rang la ale borok manai ba. Poriya khe poriya phano tongthung. Ang hwnwi ba boroni manai aswk kwrwi twtwi. Bono rohormani le bwswk le dwkha ba mas kaisa se kaya kho tak Durga puja bwskang. Bui samung rok tangnai nanai tongkhe se le norok le pana rok hwnwi le sai sanai tongkhe chang hwnba thangwi bunani. Mai o chwrai kha siya no. Sido, jekhe phano 50,000 rohordi, dai rohordi hinwi sadi amano hinwi sa ho bwle. Ang bo khaya, pal khaya. Tongmai lang kuta. Pori maliya. Sai di ka sai kha, sapai man sana amtwi rok bai. Tongya yogo. Akon rohornai da rohorya da abo bo nono si silai sina ang thangkha. Ang wansuk si ma naigra nai o chwrai. Palda kha khaya.